Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Jane. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagpaikallaysak iti nobyok. Kunak no agnanayon ti ragsak ko. Ngem dakkel gayam abiddot tinaaramid ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jane. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ato iti regalo iti dahi ti akalay samare. Uy, nagdakkel a karton. Anya ti linaon day ta karton. Lukatam to tak tumamuam. Agyaman ata di maray ka iti kalaysa. Agayam kan agkumarita. Iso arong banglang ang dumarayak. Day talaan, taada na patig a seminar a dinatayan ti asawak. Saan kumatan nga isuro ti showman ko? Inaywanan latan ni katugangat, Ay na, ad-adda apimintas ka. Uwan ngamin, nasingpet, kan manang ipatig ni Oscar. Saan ang nagbidot ang nakikalay sa kinikwana? Kablaawan ka. Kablaawan ka mo't, iti pa nagkalaysam. Kablawan kayo adwa, Jane, Arnel. Naragsak apa nagkalay sayo. Agyaman ka ni Greg. Agyaman na ka, Greg. No di ka po ka, saan ko kumaanam amo ni Jane? Talaga kit di, ada kayo tinaikari iti tunggal maysa. Nalabit akas ta. Par Arnel, saan mo abaybayan ni Jane, Ipatag mo kuma. Wen, di ka danag. Sinapataan mi dayta iti altar. Nasayaat nga rod. Gayam ko ni Jane. Isong amok ka na singpat. Day tatiga po na nga inyam amok kan ka. Uray siya, nasing petak mo't Wen, amok mo't day ta, tagka-opisinaan ta. Isong nga ron nga inyam amok kayo iti tunggal maysa. Kitsi ka, kaano kamot nga agkalaysa, Greg? Intun umay atawan, mabayag pay. Ala, awisan na kaming to, Natural, Ket uli tagtimang kablao kada kayo itinaragsak akalay sayo. Kasano itan, abalayan, nalpasan ti kalay sa da Arnel kan Jane. Jay da kuman balay nga agnaad. Saan da nga isurot ti anak ni Jane? Ha? Saanan? Dito'y dalatan balay nga agnaad. Ken saan amabalayn amayadayon ni Jane iti anak na. Ta sigurado asapulan ti anak na. Wan na ng milyang. Dito'y kami latan balay nga agnaad. Ay, saan na iruam ti anak ko nga agnaad iti kastoy abalay? Tay je balay may, adaw ti electric fan. Ay uray dito'y balay. Adamat electric fan may. Nanang, saan yun asumbatan? Napimpintas di balay may, apag naitanda. Saan kas dito'y daanan abalay. Nagalas kat gaya man ti ugalin nga abalayan. Tanauyaw kapay. Uray, tapod no laang ti imbagak. Saan adata ti mga dang? No di kat da Jane kat Arnel. Kasaritak at talaga di anak ko. Agyan kit din diti balayo adaan. Ay, saan ang mabalay? Nanang, bayan da kami pailaan nga agnaad dito'y balay da Jane. Sumarungkar kaming tumatlaang iti balayo, nanang. Anya ti pangayatam ditoy kat nagdaan abalay. Ay, kasladyak makaangos iti da ito abalay. Sumardeng kayo, Nanang. Nala, agawid akaon. Agururay kami kanita atang mo iti balay. Ngamdyak kayat, nga isurot mo ti syuman mo. Nanang. Hoy, Jane, saan mo abaybayan ni Arnel, Ilutuam iti kanan na. Pagserbyam iti husto. Rabiin, maturog ta kuman. Impaid da akon ni Boy ija idana. Nakaturog iti inubak. Agyaman hag, Arnel. Apay akas lang naliday ka. Ada ka di parikot. Pampanunutak ngamin ni nanang mo. Saan na kaya ti anak ko? Saan mo panunutin day ta? Baybayam lang ni Nanang. Agyaman hag, Arnel. Gapot ay naklon mo ti anak ko. Kaspud no nga anak mo. Napatag ka kanyak.
Iso ang napatagkan niya, dagiti napatagkan ka. Agyaman ako, nay. Ala, umay kan. Tamaturok tan. Naimbag man, kasi marungkar kayo dito ibalay, Arnel. Wan nanang. Umayda kayo kumustaan kin ni tatang, nanang. Ay, nasaya at kami lata. Adayo amay mayatibiyag mi dito, ngumda kayo. Nanang. Nanang, mabisin kamin. Ada ka din luto yung asidain. Ay, adda apag iso, nagluto ak iti adobo a karnit baboy. Uy, tay paborito ka. Umay kan Jane, intamangan. Mabisinak matan. Ay, saan mo apilitan ni Jane ang mga no di na pa'y kayat? Tanalabet, saan pa'y amabisin? Ha? Oo, Arnel. Ingkalatamanganan. Sa anak pa'y amabisin. Saan duata amangan. Iso nga umay kan. Sige, magao ka pa'y iti kanam, Arnel. Oh, Jane, mangala ka pa iti ka naman. Ay, saan mo apilitan ni Jane? Amok ang nabsugan. Oo, nanang. Nabsog akon. Nabsog ka ayamat. Kat duwala ako tsaratin na po iting kabil mo iti platom. Ay, nabsug daytan. Husto na jakinan na. Naalakit din, mangan kan anak ko. Ado ti si daan kan innapoy. Ala, agawid kayo nga rudan. Tamok asaan ang makapagbayag ni Jane dito ibalay, Arnel. Ala, agawitan, Arnel. Sige nanang Umay kamin tumanen sumarongkar. Enton maminsan ga umay ka, gumatang ka mo ta, iti pasarabo mi kanditatang mo. Adi kakat umay nga ima-ima. Day takit din a babae ti kanayon a mairanod iti swildom. Uwan nanang, bayan nyo. Igatangan kayo to iti pasarabo yo. Ay wan tadi kat day ta asawam laang ti mairanod iti pagbambanugam. Laglagi pam, ada kami tinang paadal kan ka. Saan aday ta asawam? Awanan. Nagadulakit din nga imbagayo aya. Ala, agpakada kamin. Agpakada kamin, nanang. Arnel, talagang sa adina kayat ni nanang mo. Nakadkadlaw launay. Imutan nakpay iti makan. Masairak iti pa nagsasauna. Rumbang lang nga irwam mo ti bagim kan kuhana. Iti kasta. Awan ti agbalin na parikot. Salaam latan. Sige, kasta ti aramidak. Ti panunutam. Awan makalapad iti pamatagta iti tungkal maysa. Agyamanak iti daytaan na sa Arnel. Naimbag man, tas marungkar ka dito balay, Maritel ma. Wan, ta sinarungkarak dananang. Iso analagip ka mat asarungkaran. Agyamanak. Mano abulan day tatyan mon. Madlawon Wen, masigog akon. Siguro, 5 abulan day tanya. Wen, katsi ka, kumusta ka matan? Naragsak ka ka di iti asawam? Wan, mare. Manangipatig ni Oscar. Kanairwamon kanyak di anak na. Kasla talaga asya kunti inana. Kat, saan ka ka di pa amasigog? Saan pa'y? Ngam dumtang tulat taday ta mare. Katsi ka. Kumusta kayo iti asawam? Naragsak kami, Mare. Nasaya at no kasta. Mala, umay ka. Mapantay di kusina. Taintag merienda. Ta ituloy ta tag-istorya. Sige, Mare. Tado mati istoryakan ka. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw. Kabulana mon, Jane. Una nang, awan matkit di ti parikot. Ta nakasagana amin ang akasapulan iti ospital. Awan mutkit di ti makunak ni Arnel. Taay aywanan na kaanaimbag. Una nang, ay ayatan nak ti asawak. Iso asa anak nagbidot anak ikalay sa kenkwana. Wen, makitak mo't dayta. Iso nga uray siya kat awan makunak kwa na. Agraman ti anak ko, napatagkan kwa na. Akas na iso ti pudno nga amana. Wen nga rod, anak. Iso asaludo akmet ken ni Arnel. Arnel, agrein ka. Aganak ako na. Nagsakitan ti tiyan ko. Arnel. Agano ka? Aganak ako. Anay ko. No, kasta. Mabit lang. Isaganak tilugan.
Lalaki ti anak na. Wen, bakit? Kat nakaragrag sa kakunay. Adda na anak na. Wen, bakit? Ala, iturog mo kit di. Tapno makainanakan. Apay, adito'y paibalay da Jane tinagdiretswan niya, manipod ospital. Di pa'y la ije balay. Dito iti kayat ni Jane apag naidan, nanang. Di kayag danag, nanang. Inton makatanggadak, ipasyar minto ni baby ije balayo. Ijay kayon nga agnaed. Napintas ijay apagay ayaman to ti apok. Nalawa, ken nadalos. Sana kas dito'y adongret abalay. Ay nangag ko ti imbagam abalayan. Awan latta ka dit panagbaliw mo. Kasta ka dilatan ti panagsasaom. Timang lais di ti balay may. Pudno adaan ti balay may. Ngam nadalos. Saan adongrit akas iti kunam. Dongret mo, talaga. Nagsilang tupay ti datar may. Takanayon ko alam paswag. Aglamlampaso ka? Napigsaak pay laeng. Sa anak akasken ka aday talangiwat mo tinapigsa. Alawas to, nanang. Di kay agrikyaran. Ay daytoy man katugangam. Kunamlan asino abak ng launay. Ay, nalawlawat ti dagame, ngabda kayaw. Sumartang kayon. Agkapya kayo kit din, taddan apuyo. Iti panaglabas ti tawid. Makitak ti panagbaliw ti asawam, Jane. Nanang, Kanayon na nga ungtan ni Jinke nga anak mo. Igatangan na iti pasarabon ni Boy. Ang di na igatangan ni Jinke. Kaasibot nga umapapal ni Jinke. Uray laag sangit ngam ungtan latta ti asawam. kan kanayon nga ibaga ni Arnel. Apumanaw kamin atanlo dito'y balay. Kat saan mi nga isurot ni Jinky. Agnaid kami kanon ije balay na. Anya. Ay, wingayam. Nakitak arimwar ni Arnel kat ubana ti anak yo. Papananda. Ipasyar na ti ubing ije balay na, nanang. Apay adi na kainsuro. Saan yan, nanang? Ay, nagbalbaliwan ti asawam. Nagbalinan nga imot. Kan managong ungat. Kan dinan pagan ano ti inauna nga anak mo. Nanang, Kas idikalman. Simbang pet ti asawam manipod trabaho na. Sinabat ti anak mo takayat na nga arakupan. Ang linisyan na. nakitak matdayta, nanang. Eh, siya tinasair iti kasjay ngay naramid na. Wan, nanang. Nasa Irak man. Igatangam ti anak ta iti baro akawas na. At damot inted ko ken ka akwarta. Sige, igatangak idakin ni Jinky. Saan ko nga anak ni Jinky? Ni Boy laang ti anak ko. Kat isulaang ti igatangam. Arnel, nagbalbaliw kan. Awanin pa nang ipatag mo kini Jinky. At damot na anak ta. Di ison ti ipatag ko. Arnel, Awan gayam. Agkasangay ni nanang inton Sabado. At damaangay aparte ije balay. Masapol ang mapanta. Ngem saan mo nga isurot ni Jinky? anya. Kenwan gayam. Makaamukan iti masapol ni Jinky. Saan ko a responsibilidad day nga ubing. Gaputad dan anak ta. Ket isulaeng ti responsibilidad ko. Anya. Kenwan gayam. Isaganam tumeten dagiti kawasyo kini Boy. Tayjay tayon ton balay nga agnaed. Panawak ti inauna nga anak ko. Adamat ti inam akadwana. Saan? Diyak umanukot. Noon napatag kami nga agamakan ka, sumurot ka na ije balay. Ket ijay tayon nga agnaed. Saan, Arnel? Dito'y tayo balay nga agnaan. Diyak kayat amasina-sina tayo. Manumatan atawan anag na idta dito'y balayyo. Iso nga ita, umakartamatan ijay balay mi. Apag iso, inton Sabado, kasangay ni nanang. Saan amabalin? Noon napatagkan ka ni Boy nga anak ta, nasken na sumurot ka. Kasanon ni Jinky. Awanin bibiyang ko kan kwa na.
Si kalaang ti pumanaw. Saan mo nga isurot ni Boy? Siyak ti nana. Kat siyak ti rumbang ang mga iwan kankwana. Kaya't mo asawan, saan ka asumurot? Saan? Si kalaang ti pumanaw. Kat di mo isurot ni Boy. No agpilit ka, ikamang ko daytoy ijay barangay, tagsasarita tayo. Adtoy tibag ang naglaon iti kawas mo, Arnel. Mabalin mon ti agawid ijay lugar yo. Nakarit ka magisina kanyak. Gapo ta nagbalbaliw kan. No saan mon ang maipatag ni Jinky. Nasaysayang at laangan nga agawid kan ijay balayo. Ket saan ang mabalin nga isurot mo ni Boy. Anak ko ni Boy. Siyak tirumbang ang mga iwan kini Boy. Saan kat ada kayo? Ngamin, amangan numaakaran iti dakes nga ugali yo. Aniya? Nagsaya at kaididang mo. Ngam ita, rimwaran ti pudno a kinataom. Taimala kamat gayam iti manangumsing nga inam. Itamat laeng, agawid tayon kadaboy ijebalay. Ket jak kayat nga isurot mo ni Jinky. Tadyak kayat nga adda kaagaw ni Boy iti imatang mo nga inana. Ngem no di mo kaya ti sumurot, da kamilangan kini Boy ti agawid, ket agsinatan. No agpilit ka, kas itinakon-akon. Ikamang ko daytoy iti barangay. Gaputa saan ko akayat apanawan ni Jinking anak ko. Nasaysayang atan nga agsinata. Ngam saan amabalin nga isurot mo ni Boy. Agnaed kanyak ti anak ta. Kat dayta ti maiparbag. Agnanaeden ni Arnel ijay balayda. Ket ururayan na kano ti isusurot mi kini Boy. Ngem nakaikideng akon asaan kamin asumurot ken kuana. Saanen anapatag ken kuana ni Jinky nga anak ko. Iso ajak meten kayat nga agsinubyan kami. Tuy pagayam mo, Jane. Agyaman ak pagayam Jane iti daytoy apakasaritaam. Saan na naragsak ti pamilya, no saan apatas ti pamateg tinaganak kadagiti anak. Ala, idawdawat tayo asapay lakuma, tagsubli ti sigod a nasayaat nga ugali ni Arnel, tapno agsubli met ti ragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Jane, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.